ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុជនទាំងឡាយបនៅក្នុងឱកាសនេះញោមបានដឹងបានលឺហើយថាបនដាលៀនបនដាលៀនហ្នឹងចែកចេញជា 3 ម៉ាត់ណែញោមណា 3 ម៉ាត់ 1 ឲ្យឈ្មោះថាបនពីរដាហើយ 3លៀនភាសាបាលីថាពុញ្ញភាសាខ្មែរយើងថាពេញត្រង់កន្លែងណាថាពេញត្រង់កន្លែងណា សេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនលោកឲ្យឈ្មោះថាបនហើយហើយភាសាសំស្ក្រឹតលោកឲ្យថាពុណ្យៈហ្នឹងមានន័យថាបនហ្នឹងហើយភាសាខ្មែរយើងថាពេញហើយអញ្ចឹងបនហ្នឹងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបនហ្នឹងធ្វើម៉េចឲ្យកើតបនមើលញោមណាដឹងបនហ្នឹងកើតតាមរយៈអីខ្លះមើលញោមណាដឹងញោមណាដឹងនឹងបានភេសជ្ជៈហ្នឹងហ្មងបើកាសហ្នឹងញោមណាឆ្លើយទៅ ធ្វើម៉េចឲ្យកើតបន់ហ្នឹងបន់កើតតាមរយៈណាខ្លះកើតតាមរយៈអីខ្លះបើញោមឆ្លើយតែចិត្តត្រូវមួយណៅពីរនេះស្អីញោមបន់ហ្នឹងកើតតាមរយៈទ្វារ3ញោមហើយទ្វារ3ហ្នឹងមិនមែនទ្វារខាងមុខទ្វារចំហៀងទ្វារក្រោយទេញោមណា ទ្វារ3ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើកាយ1វាចា1នឹងចិត្ត1ណែណែបន់ហ្នឹងសំដៅទៅលើ3ហ្នឹងតែយើងមាន3ហ្នឹងយើងអាចធ្វើបន់បានហើយកាយនេះយ៉ាងម៉េចកាយនោះសំដៅទៅលើយើងធ្វើបន់ប្រើកាយប្រើកាយយ៉ាងម៉េចញោមប្រើកាយយើងហ្នឹងយកទៅលីសែងយកទៅលើករបស់នេះរបស់នោះលើកភេសជ្ជៈទទួលភ្ញៀវប្រគេនព្រះសង្ឃដោយប្រើកម្លាំង ជួយចាត់ចែងតាំងអំពីអំបិលប្រហុកពីជែងស្លស្លុកតាំងពីជួយថែមអំបិលថែមប្រហុកអីហ្នឹងធ្វើទៅដោយកាយលើករបស់នេះរបស់នោះហ្នឹងលោកឲ្យឈ្មោះថាបន់ចូលតាមកាយនេះទី1ណាញោមទី2បន់ចូលតាមរយៈមាត់ហ្នឹងយ៉ាងម៉េចគេហៅថាវាចាហ្នឹងវាចាដែលយើងនិយាយស្ដីទៅហ្នឹងគេហៅថាបន់ចូលតាមមាត់ដូចជា លោកយាយលោកយាយនាំនមស្ការប្រតនត្រៃហ្នឹងថ្ងៃហ្នឹងសិតតែអាចារ្យស្អីត្មងយើងតសើដែរញាតិញោមដែរនាំនមស្ការនៅធរហ្នឹងជាការប្រពៃជាការប្រសើរណាពូការប្រតិបត្តិនៅធរសោតធរហ្នឹងនាំឲ្យសត្វទាំងឡាយនាំឲ្យរូបយើងហ្នឹងបានសុខបានចម្រើនដោយសារធរអញ្ចឹងថ្ងៃនេះសិតតែអាចារ្យស្អីទាំងអស់នេះសំដែងអំពីបន់ចូលតាមមាត់ ហើយថាវាចានិយាយស្ដីសោតធរអីហ្នឹងទទួលរយៈភ្ញៀវនិយាយទៅកាន់ភ្ញៀវហ្នឹងនឹងបន់ចូលតាមរយៈមាត់ហើយមួយទៀតចូលតាមរយៈចិត្តគ្រាន់តែយើងធ្វើចិត្តឲ្យយើងជ្រះថ្លាប្រះចាក់នៃមន្ទិលគ្រឿងសៅមងមានលោភៈទោសៈមោហៈជាដើមយើងជម្រះនៅចិត្តយើងហ្នឹងឲ្យប្រះចាក់នៅគ្រឿងសៅមងទាំង3ហ្នឹងលោភៈមានសេចក្តីលោភ ទោសៈប្រទូសមោហៈបង្វែងចឹងបើយើងកំចាត់បងនៅធ3ហ្នឹងឈ្មោះថាបនកើតតាមរយៈចិត្តចិត្តយើងធ្វើឲ្យស្អាតប្រះចាក់គ្រឿងសៅមងហើយតើយើងធ្វើម៉េចដើម្បីកំចាត់បងនៅធ3នេះបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាដើម្បីកំចាត់បងនៅធ3ទាំង3នេះគឺលោភៈទោសៈមោហៈគឺឲ្យយកធ3មកកាប់ឆ្កាវិញ យោធ3គឺយកកុសលមូលទាំង3ញោមម៉េចហ្នឹងអកុសលមូល3មានលោភៈទោសៈមោហៈដល់3កំចាត់បងនៅអកុសលមូលទាំង3ត្រូវយកកុសលមូលទាំង3មកកំចាត់បងគឺយកអលោភៈអទោសៈអមោហៈអទោសៈហ្នឹងមិនខឹងព្រោះគ្រាន់តែមិនខឹងមួយហ្នឹងក៏កើតទៅបន់មួយដែរហើយអលោភៈហ្នឹងមិនលោភលន់ ទ្រពសម្បត្តិអ្នកដតីរួចអមោហៈមិនវង្វេងហើយវង្វេងធ្វើម៉េចកុំឲ្យវង្វេងគឺត្រូវស្ដាប់ធម៌ដូចជាយាយតាពុទ្ធបរិស័ទនៅក្នុងភូមិស្រុកនេះគឺធ្វើនៅកម្មវិធីបន់ដាលៀនហើយមិនត្រឹមដាលៀននេះធ្វើធម្មទានទៀតនិមន្តអង្គអាត្មាភាពឲ្យសម្ដែងធម៌ទេសនាដើម្បីបានជាបញ្ញាក្នុងការស្ដាប់ធម៌រមែងបានសម្រេចនូវប្រយោជន៍គ្រប់យ៉ាងណាញោម អញ្ចឹងការនរជាតិជនប្រុសស្រីឯណាបានធ្វើនៅបន់កើតអាស្រ័យទៅដោយ
Dương bàn đập vào song ông nam mui sầm đai thó tớp dương thưa nơi cam ở vị thi ấy mui bon ấy mui từ cá đời xa để dương bàn đập ông pi thom mà cả thất ông pi miệt đa bị đá rồi bò dương bị mòn mọt chân nhổm nâng nâng chậm nọt mui anh chân hỡi ban chỉ prasama samput và ông trung tra và ca sầm đai tha sắp và tiền năng thom và tiền năng trên nhiệt tệ bọn đa tiên tầng ơ miền tiên ở vấy trên nhà ông pi thom và tiền đi mình là tiền tặng lại nương ạ, tặng mình bài tặng nông chấm lấy nương mình chứ nhé, thọ mà tiền đi, thọ mà tiền ban phò la này sáng tràn chiềng, anh chân nhiệt nhôm put đồ bồi sát tặng lại, ní chấm pu, hết để nom thu ở cả bốn bài giảng để cả tam cai, tam vị cha năng tam chật, phô sa thu ở sa thu sắp bồ đạt tặng lại, chấm pu bịa thả bốn nương nhiệt nhôm tặng ban đăng ban lưu ta hơi, có ban chỗ triệp khăn ông hạ ra tay này đông chất ta hơi. Hơi mùi tiết đà, đà nâng á, đà rẹ, tà rẹ, nâng đôi chân nha nhóm. Bà lấy thật tà rẹ, đà rẹ, phá đạ chìa tạ, phá đạ chìa đạ đôi chân nha. Đà nâng á, khám ai xe xo đó đạ xa ra a nâng rô. Bà xa bà lấy có đà rẹ, hơi an thật tà rẹ nâng nhóm ná. Ta rẽ nâng là sổ to là sổ a rô, nâng hãy ta rẽ nâng á, prae thả chlong, prae thả cả chlong. Chẳng dừng prae khám ai thả cả chlong nâng đồng ná ớ chú bố tư, nâng chìm nọc nhì biệt thả đà. Hai liên liên nâng á, cứ chìa ti viên đai rổ linh, ti tổ tê sổ át tầm mòn. Nâng liên là nhóm biệt thả liên. Men mà liên ấy thế liên đi liên không tin đi sầm náu tới lơ cần lại đại tổ tê san cần lại đại o away tầng o cứ đôi chia cần lại đại dương đam tầm nam sử tiếng nhôm đó dương từ chỗ cắt nơi paul này sử o tới anh đang kể hơi tha ti liền ti cần lại đại san o tầm mong ăn miền ấy nắng bịa thả liền hãy sờ róc xịt đây một quýnh tha bón đà liền bọn đà liền đi đòi miền này thả ca chlong ti đây rô linh tổ tê xa tổ mong dân dân từ thơ chlong cả lãnh nóng ạ chân bàn chạc bồ rán kì miền cùng nất thá từ thơ xong hôn nơi cả lãnh ở vía xãi để dân chốt cắt ở sở tư nó xo cả chán á nhóm cả chán sở á nó kì từ thơ cả lãnh nóng ạ bọn đại dân bộ miền xa lai cho tiên xâm xay bọn đại hơi thơ cả lãnh nó vì mình rủ lại nhóm mình chân cho ngày xa man ấy xa man ạ bọn nà này ạ nâng chăng nhôm bọn đà liền đi tiết nhôm nẹ sọc khá nó kì hơi khó nê tử tam đồng bọn ní mùi bò đồng bọn khá nó kì hơi thả bọn bò liền bọn xa mở kì bọn cần đào phùm nâng bọn bạc liền chế đào nâng đồng bọn xê kì hơi khó nê bò hơi sọc ạ thơm à đó kì hơi bọn cần sàn phùm bọn cần đào phùm mình dân tử đôi chắc nê thế nhôm sở rộp máu bọn đà liền ngon nè. Hãy ăn tờ này thì cô bọn nón thì bọn đà liền thì nhiệt nhôm bột bòi sẵn. Chia bị thi bọn môi đại phố tờ lỡ chùm nữ sạc sẵn à. Đại phố chia bộ rốt khám ai dương nâng ạ. Chưa tha dương rẻ xa nữ thó. Dương bọt để bắt nữ thó. Bộ cô na đại bọt để bắt nữ thó. Sần xóm nữ thó chứ mua tha. Ba nữ xịt ở đây sọc. Nè rẽ chun chiết na pro sấy chọn ba nơi sạch đây sóc dục mà đặt luôn cua tai pro nhau thưa nơi sạch đây là o miền ca để xả thó thò đi nhiệt nhôm put ở bài sát miền pì giang mới nhôm là đắng thà thò miền pì giang thòi kha đây sang ngặt o hay lụa thế mình đắng cái nhôm thò pì giang đắng nhôm mẹ cậu sờ đắng ạ cậu sờ bơ tập pì đắng cụ xa là thó nâng ạ cụ xa là thó. Cụ xa là thó xong đây từ lơ thó áp thó xò. Thó ạc miên bà lạc đôi mần tìl. Ả cụ xa là thó xong đây từ lơ thó đáy ạ cọ. Thó xa ư món thó đáy lì mụ nâng ạ cụ xa là thó bù. Căm một bọt tặng đọp. Hay là cụ xa là căm một bọt đọp. Phần này khang cụ xa miên đọp. Phần này khang ạ cụ xa miên đọp. Phần này khang cụ xa miên đọp miên tam cài bấy tam vị cha bốn tam chật bầy bầy bột nâng bốn phẩm phá pram pi bột nâng bầy đọp chẳng khang phần này của xóa miên đọp phần này ạ của xóa của miên đọp đây
tam kai bay vi cha buôn chật bay bộ đôi khi còn mũi phổ phật lõ mũi phổ đặc cọ bộ nay cổ sót phổ phật lõ nay ạ cổ sót phổ phật đặc cọ bộ chẳng nhau chăm tập phần nắng tới ba nữa ngày nắng che tập phần nắng tới che tập phần nắng lõ bộ ấy cô bầm non thì bần đà liền đó nghe miền tăng ở pi du hơi men thầm tự tự cao nâng tê nhổm du diên na hơi bởi tam ai cả xa sao chiêu rồi bỏ put cả xa sẽ đã bận đất ai nâng thầm mà sao chiêu tới tha miền tăng ở pi không ra chả cá bà bát chi và là mán ti bầm pa lên nó bỏ nâng miền tăng pi du hơi bần đà liền đó nghe miền tăng pi chuẩn non nó nghe cha tôm bồ ra non cái thề thề rồi hút mà đo bài chả bận nghe không ngồi cho năm thưa vừa mà đo mà cho năm thưa mà đó thưa này cứ thưa tam rồi dạ cả đại dương ruột hơi nơi phố phò đại dương ban đâm ban thưa hơi đôi chỉ diệt nhôm đồng o còn chạy ban thưa giải cho ca cho ba tầm năm không phùng này hơi bộ mô nơi phò đồng o khne ruột rồi hơi đã ngay thưa bón đà liền nâng bón nâng miên mùi cho năm miên mà đo mà cho năm miên mà đo tam sọc này mui này mui là chân miền mà đòn chân tư anh chân nhiệt nhôm put the boy sát tầng lái nó sập mà nó mà tới anh nhôm bàn hay bòn nâng miền tầng phải uoi men tập thể cao pe ni tê nhôm hôm nay giờ căn môn kê bọn on nó cứ sát na chi phải cho nó ngay chưa từ lơ ạ đi tiếp chưa từ lơ thò mà chiết anh nó kể hơi ta chưa từ lơ thò mà chiết chưa từ lơ vật thọ đá chị ạ cha để dạ vật thô đo và sao cái phù phật đó dương mơ mình khơi nhà thắng chư lơ rồi bảo thì tế phá thác sát na chi và chó chưa từ lơ thò mà chiết miền chưa từ lơ đây chưa từ lơ tắc chưa từ lơ prapiron đang nhôm đằng ấy vô liền đằng ấy prapiron đằng á chưa từ lơ prapiron prapi ấy đằng o đằng ạ năng năng dương ao chmo thá chưa từ lơ sát na thò mà chiết sát na chi và chó hai tay ban chỉ kế bộ rốt thua bị thi bọn đà liền đi nhóm mới nhóm nạt đằng trời bộ đôi chỉ nhóm chăng thua bọn năng ạ đau sống khăn là đồng bây năng tật đo mà chắc tật mà chắc đây mà chắc phí rôn đó nó khơi con năng ạ đại bàn đo nửa tức đồng bây ở dương thơ sai thơ chẩm cà nâng mùi phần này. Mùi phần này tiết thơ đồng bây nụm lắc côn đo prà mê đại bàn đo chỉ vượt ao dương rù riêng miên chỉ vượt trang rù ở thơ ma trang rù nhiên nhau mây nâng ạ. Chẳng nạc khơi nạc côn bà mê nâng ạ bán nòm khá nế thơ nửa bân đà liền nâng ạ. Chỉ cô bòm non đại diệt nhôm tổng ọc bàn thơ nửa khá nông ở cả thằng ngày này. Chẳng nhiệt nhôm tầng ơ nôm khá nếp bổ rút thơ nơi bị thi bọn ni cứ chia bị thi bọn mùi đầy là ơ đầy bổ bì nà chẳng khá nông bị thi bọn năng ạ miễn bị thi bún phân hùng sở ử miễn nè nhôm bún nơ nàm khởi bún coi à kê pra bị thi bún bởi nhiệt nhôm thà bún co đấy nhôm nà khá kê bún sở ử bởi dân pun có ta đó mà xong bạch cân thì mình rùa lè mình chăng nghe bà pun chia sớ ta đó nó dê và chạ thử cân đấy chứ đó bởi nhôm pun có đó vì xe phía xa lấy nhôm nâng chia vì xe phía xa là o nà ờ pun có dân phơ cả lại môi pun là xong có ma tó ọ chinh thuốc ta bà tam này không tùm liêm tùm loa bà pin này khám ai chạ bồ rán lúc thà pun phân hông sơ rư phân hông có nâng nghe phân hông sạch cái đôi khi áo thơ riêng tê và đa phẩm bây tư nhóm miền thơ hiến tê và đa phẩm bây tư bọt chung vinh năng dân áo thu tam năng năng chẳng hãy đừng sọc nhóm thì miền đắng thế nào nhóm ná thơ tam sọc phùm tư năng phân năng tê nhóm ọt miền khó phái ấy tê khoan là bị thi năng dân thơ đồng bây ở bàn bọn chá hơn thêm tiết bộ bàn bọn chá hơn bàn của xoa chá ná cả thơ nơi bị thi bọn này cứ chỉ ca đồng lực nắc khơi nơi con này bà mê con này bà phí rôn này chạy đàm chẳng thằng ấy nâng nhôm chăm tập vào nâng ta ca xâm đánh thô nâng coi là môm thà nâng mà chọp ta hơi.